Республика аталанӑвӗн ҫул-йӗрне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫулсеренех Патшалӑх Канашне яракан Ҫырӑвӗнче палӑртать. Кӑҫалхи тӗллевсемпе Михаил Игнатьев кӑрлачӑн 16-мӗшӗнче паллаштарӗ. Важно. Унта регион кӑҫал хӑш енпе аталаннине палӑртӗ вӑл. Правительство, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх предприятисемпе организацисем умне тӗллевсем лартӗ. Ҫырӑва хатӗрленӗ чухне ытти ҫулхи пекех халӑх шухӑш-кӑмӑлне, ӑна канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене шута илнӗ. Пирӗн куракансем ҫырӑва вуланине тӳрӗ эфирта курма пултарӗҫ. Трансляци 12 сехетре пуҫланӗ. Ҫак вӑхӑтра экран умне ларайманнисем валли ӑна 19 сехет ҫурӑра тепӗр хут кӑтартӑпӑр.